nuestra sección que se titula Transgresión en el entorno hispano, y tenemos 3 ponentes en el programa. La primera ponencia es las huellas del jazz en la poesía de los novísimos españoles, del profesor Antón García Fernández. Voy a leer lo que tengo sobre Antón. Antón García Fernández se doctoró en español en Vanderbilt University en Nashville, y en la actualidad es full profesor de español en la University of Tennessee at Martin, en el noroeste de Tennessee. Ha publicado artículos sobre la literatura de los siglos de oro, y sus intereses críticos tienen que ver con la narrativa y la poesía española de los siglos XIX al XXI, así como con la literatura gallega. Últimamente ha estado trabajando sobre narrativa y poesía española contemporáneas. Es un apasionado de la literatura, la música, el cine y el deporte, y en su tiempo libre ejerce como árbitro de fútbol y publica vídeos y podcasts en un canal de YouTube. Entonces, Antón, cuando quieras, tienes la palabra. Pues muchas gracias, y quiero, por supuesto, como siempre, agradecer a quienes han organizado este congreso virtual y también a todos ustedes por estar ahí, porque a esta hora de la tarde podrían ustedes estar haciendo muchas otras cosas y en lugar de eso pues están viéndome a mí y escuchándome a mí hablar sobre este tema, que es las huellas del jazz en la poesía de los novísimos españoles. Y si les interesa este tema, pues estos 2 libros son de referencia absoluta. Fruta extraña, casi un siglo de poesía española del jazz, que es una antología de textos poéticos españoles en los que el jazz tiene presencia, de Juan Ignacio Guijarro. Y después, por supuesto, ya que vamos a hablar de los novísimos, pues la famosa antología de Josep María Castellet, que es los 9 novísimos poetas españoles. Entonces voy a hablar sobre este tema. Suele decirse que los distintos movimientos artísticos y culturales llegan a España con cierto retraso, y esto en ocasiones es cierto, pero no lo es en absoluto en el caso del jazz, que arribó a España más o menos al mismo tiempo que al resto de Europa, al menos en lo que se refiere a las grandes ciudades como Madrid, Barcelona o San Sebastián. Hacia finales de la década de los años 10 del siglo XX, en los últimos compases de la Primera Guerra Mundial, cuando desembarcan en tierras europeas las tropas estadounidenses que traen consigo sus propios elementos culturales, y entre ellos orquestas que interpretan esta nueva música conocida como jazz. El jazz se recibe en Europa y también en España en estos primeros años como una novedad, una música exótica de raíces africanas o afroamericanas que está íntimamente ligada al baile, y que, si bien la abrazan con entusiasmo las generaciones más jóvenes, la critican también duramente grandes partes del público al percibirla como lasciva, cacofónica e inmoral, especialmente en lo relativo al baile. Sin embargo, el jazz no tarda en deslizarse en todos los ámbitos de la sociedad y de la cultura, y entra con fuerza en las composiciones poéticas de las diversas tendencias vanguardistas de los años 20 y 30, tanto en España como en el resto de Europa. Ya Ramón Gómez de la Serna le dedica un capítulo de su delirante libro Ismos de 1931 titulado Jazzbandismo, y poetas como Concha Méndez, Tomás Luque o Guillermo de la Torre también hablan acerca del jazz. Aparece en composiciones de autores encuadrados en la llamada generación de 1927, como por ejemplo algunos poemas de Poeta en Nueva York de García Lorca, y en especial en el poemario notablemente autobiográfico Jacinta la pelirroja del andaluz José Moreno Villa. Casi sin excepción, todos estos poetas se acercan al jazz como la novedad que es en esta época y lo celebran como símbolo de modernidad, progreso tecnológico y libertad, haciendo hincapié especialmente en su ritmo sincopado, en su carácter exótico y en su relación con el baile, pero sin demostrar ningún tipo de conocimiento acerca de su historia, de los músicos que lo interpretaban o de grabaciones específicas. Es muy raro en estas primeras décadas que los poetas mencionen a músicos específicos, sino que simplemente asocian al jazz con una novedad llegada de allende los mares y subrayan el ruido que produce, el movimiento relacionado con el baile
y el aspecto rítmico que en más de una ocasión tratan de representar o reproducir lingüísticamente mediante onomatopeyas, por ejemplo, en sus versos. Pero a medida que van avanzando las décadas esto va cambiando porque los autores comienzan a conocer más sobre esta música y sus intérpretes y la visión del jazz que se desprende de los poemas que lo tratan en la posguerra civil española y durante los años 50 y 60 va modificándose. Ello da cuenta del hecho de que, aunque no siempre fue una música abiertamente aceptada durante el franquismo, el jazz sí que conoció una cierta difusión en España y poco a poco empezamos a observar cómo se van reproduciendo las menciones a músicos y grabaciones específicas. Por ejemplo, Louis Armstrong, Billie Holiday, Cootie Williams, el trompetista, en composiciones de Salvador Espriu, de Ángel González o de Antonio Gamoneda. Llegados los años 60, el jazz se utiliza ya para ahondar en los sentimientos y recuerdos más íntimos de la voz poética, para evocar ciertas escenas nostálgicas e incluso como música a veces percibida como subversiva para una tímida crítica social. Y Gabriel Celaya incluso le dedica varias secciones de su poco conocido poemario Música de baile, de 1967. Y esto nos lleva a ese grupo de poetas reunidos por el crítico Josep María Castellet en su famosa e influyente antología 9 novísimos poetas españoles de 1970, que pasarían estos poetas a conocerse bajo la etiqueta de los novísimos. Se trata de un grupo heterogéneo de poetas por entonces jóvenes, nacidos tras la conclusión de la Guerra Civil y cuyos planteamientos poéticos demuestran la existencia de una fuerte ruptura en la tradición poética española durante los años 60, que se intensificará posteriormente en los años 70. Según Castellet, los planteamientos poéticos de los novísimos, cito, son sólo parcialmente nuevos, por cuanto en algunos aspectos consisten precisamente en una tentativa de revivir ciertas concepciones de la poesía, incluso contradictorias entre sí, que habían sido olvidadas o combatidas por los poetas anteriores. Fin de cita. En la introducción a su antología, Castellet identifica ciertas características que comparten los novísimos, entre las que se encuentran una tendencia a la mitificación que se transmite a través de los medios de comunicación de masas, una despreocupación por las formas poéticas tradicionales, el uso de la escritura automática, la elipsis, la sincopación, el collage, la introducción de elementos exóticos o artificiosos, la revalorización de lo camp y muchas otras cosas. Pero lo más importante para el tema que nos ocupa es la importancia que adquiere para los novísimos la cultura popular. En especial la cultura popular estadounidense, cine, televisión, cómic, publicidad, literatura popular, música, porque bajo este epígrafe puede observarse también el jazz, que, como señala Juan Ignacio Guijarro, tiene también que ver con ese gusto por la mitificación que presentan estos jóvenes poetas. Y en este libro, en la introducción a la antología Fruta extraña, dice Guijarro: por lo general suele tratarse de mitos jazzísticos cuya imagen viene marcada por un fuerte componente autodestructivo y por ello encajan a la perfección en el perfil del artista maldito de la modernidad. Fin de cita. Así pues, el músico de jazz se valora tanto por el aspecto musical como por una dimensión icónica que remite a un cierto malditismo y, por lo tanto, es común que en los versos de algunos de estos poetas, de los novísimos, se den cita a figuras jazzísticas de perfil ciertamente trágico, como por ejemplo el trompetista Chet Baker, el saxofonista Charlie Parker o la vocalista Billie Holiday. Vamos a hablar de algunos de los poemas en especial, por ejemplo, poemas de José María Álvarez, que es un claro ejemplo de todo esto. Ya en la autopoética que Castellet le pide que escriba para la antología, Álvarez describe el proceso de escritura como una especie de juego y lo ilustra con una anécdota relativa al jazzman Johnny Hodges. Su poema Persecución y asesinato de Billie Holiday, de 1966, reactualiza el tópico clásico del Ubi Sunt, refiriéndose no a un concepto abstracto o a una amada en concreto, sino a figuras de grandes cantantes femeninas de jazz, blues, pop, ópera, copla o chanson francés.
entre ellas Billie Holiday, descrita como la doncella de los burdeles que asesinaron en New York. En este poema no tiene título, de 1966, la voz poética se presenta como condenadamente loco como Charlie Parker. En este poema no solo tiene importancia la figura mítica del saxofonista, sino que su música se desliza también en sus versos, articulados a través de frases entrecortadas y en ocasiones aparentemente sin sentido, que apuntan a la estructura sorprendente e inesperada de las líneas melódicas del bebop, no siempre con una conexión lógica entre sí. Por ejemplo, el poema dice: camino por la ciudad, entro por costumbre en un bar, cómo se maldice desde este domingo, oh amor, has fornicado aproximadamente, intentando dirigirse a esas líneas melódicas del bebop. Manuel Vázquez Montalbán es otro poeta, más conocido por su obra narrativa, periodística y ensayística, pero que también es un notable poeta preocupado por reivindicar y revalorizar la cultura popular, sobre todo el cine y la música. En Jamboree, de 1967, Vázquez Montalbán evoca el ambiente nocturno del Jamboree barcelonés, uno de los clubes de jazz de mayor prestigio en la España de los años 60. El poema se inicia con la imagen de una cantante en los primeros versos y la atmósfera del club se presenta a través de ágiles pinceladas cercanas al impresionismo. La muchacha era negra y cantaba, una experiencia agridulce, metálica del micrófono, metálico el hierro usado en la penumbra del vaso opaco, gin, y manos espontáneas abofeteándose en la bromúrica África europea del sábado. Baudelaire estaba detrás del frenesí de las caderas cadenciosas de muchachas emancipadas abiertas al sol nocturno del saxo. Se alternan aquí versos más extensos con otros muy breves, consiguiendo así crear una cadencia rítmica que trata de reflejar el pulso del jazz que se escucha a lo largo del poema. Y hacia el final se introduce incluso una alusión a Remember When, melodía del compositor alemán Bert Kaempfert, el mismo que compuso Strangers in the Night, interpretada, descubrimos finalmente, por Gloria Stewart, vocalista habitual de Jamboree, cuya voz se compara nada más y nada menos que con la de Ella Fitzgerald, y en la que confluyen la música, la literatura y el alcohol. Y abajo, en Jamboree, la triste risa negra de Gloria, nocturna como su piel, y su voz de Ella Fitzgerald, tímida, nos hacía inteligentes de libros y Cuba libres, comprobando que él tampoco había sido aquel octavo, el tan esperado octavo día de la semana. También Pere Gimfarré, barcelonés, como Vázquez Montalbán, uno de los autores de mayor relevancia de la literatura española y catalana de la segunda mitad del siglo XX. Gimfarré era un escritor que solía escribir mientras escuchaba jazz, como menciona en la autopoética de la antología de Castellet, y como José María Álvarez, Gimfarré también convierte a Billie Holiday en protagonista de su canción para Billie Holiday de 1969, un poema cuyos elementos principales son la elipsis y el ritmo, y que se articula en la forma de un apóstrofe a Lady Day. Ese era el apodo de Billie Holiday. Sus primeros versos ya remiten a la muerte de la gran cantante de Filadelfia, y la muerte nadie la oía, pero hablaba muy cerca del micrófono. Con careta antigás daba besos a los niños. Y a partir de ahí, las referencias a Billie Holiday, Lady Day, serán constantes, y ese Lady Day se repetirá en múltiples ocasiones a lo largo del texto como elemento que ayuda a subrayar continuamente el ritmo. El conocimiento que Gimfarré posee sobre la vida y la obra de Billie Holiday queda claro mediante alusiones a canciones asociadas con ella, como I Cover the Waterfront o Strange Fruit, esa fruta extraña, y a pasajes de su obra y de su biografía. La falta de puntuación, además, acelera por momentos el tempo del poema, y en sus versos se deslizan reflexiones sobre la muerte, la fugacidad de la juventud o el valor de la experiencia, expresados como si estuviésemos ante una improvisación jazzística
inspirada por la figura mitificada, claro, de Billie Holiday. Lady Day, el amor como una libélula, cazador de libélulas. Lady Day, qué despacio nos viene la experiencia. Todo cobra un sentido, se ordena como el paisaje en los ojos cuando recién despiertos corremos las persianas o intentamos ordenar las palabras de un poema. Lady Day, animales heridos en el bosque, nuestros ojos, ¿qué piden? ¿Qué desean? ¿Qué desea esta voz en el viento de otoño, un lebrel o su presa, disueltos en la fría oscuridad del tiempo? Antonio Martínez Sarrión es otro poeta, en este caso de Albacete, en cuya obra el jazz supone una presencia constante, hasta tal punto que el título de uno de sus volúmenes de memorias es precisamente Jazz y días de lluvia, del año 2002, y en sus páginas deja clara en múltiples ocasiones su devoción por el jazz. En cuanto a su obra poética, en su poemario Pautas para conjurados de 1970 encontramos Ahora es el momento, un poema que nace a partir del tema Now's the Time, una composición basada en un riff que el saxofonista Charlie Parker había grabado en 1945 para el sello Savoy. Es un poema que contrapone pasado y presente con un tono ágil y coloquial, eliminando la puntuación para subrayar el ritmo vertiginoso propio de muchos solos de bebop de Charlie Parker. En su primera estrofa, la juventud se rememora en términos de despreocupación, hedonismo y excesos. En aquellos inicios de la vida discente, el amor, serpentinas, próceres de latón en las columnas altas. Por cierto, trasnochábamos tila a veces, para el borracho de la tuna rondábamos amores poco claros, de putas, sí, de putas, buena idea, patios mojados por el rocío, palmeras verdosas contra el alba, pandurrias o laúdes, ¿qué más daba? En oposición a la juventud, a todo esto, en la segunda estrofa se refleja el presente, ese ahora, y el tempo del poema se ralentiza, subrayando así una existencia que se ha vuelto taciturna, carente de toda emoción. La melodía de Now's the Time, a la que alude el título, irrumpe en la última estrofa, en la que la voz poética trata de imitar el característico riff de Parker que acabo yo de tocar y destrozar, mencionando incluso al batería Max Roach, que tocaba en la grabación original del quinteto de Parker con Miles Davis, con Dizzy Gillespie y con Curly Russell. Pero pese a la emoción y energía que inspira esta música, queda claro en los últimos versos que no está la voz poética ya en condiciones de realizar nada memorable, sino que se encuentra en el instante mismo en que se va a cerrar el club de jazz, más cercano, sin remisión, a la muerte con cada día que pasa. Dice el poema: perdidos, now's the time, nada más que las sienes ardiendo, balcón hacia la noche navegante sin aguja imantada, rojas constelaciones con nombres de guerrero, la insistente presión de Max Roach, conciso, duro, enérgico, porque sí, porque se alzó la niebla, porque riegan y el dueño ha de cerrar el club y todos muertos. Cuando dice now's the time y después dice nada más nada, está intentando imitar el riff de este tema de Charlie Parker. Y finalmente Guillermo Carnero. Guillermo Carnero, valenciano, demuestra, como Martínez Sarrión, un gran conocimiento sobre el jazz y sobre sus intérpretes, y para él, según la autopoética que se incluye en la antología de Castellet, cito: la poesía debe alimentar la imaginación, interesar en las pasiones y los movimientos del corazón y dejar siempre en el aire una sugerencia. Fin de cita. Uno de sus poemas inspirados por el jazz, Cannonball Adderley conquista el Polo Sur, de 1971, se ajusta a la perfección a esta concepción de la poesía y además menciona al famoso saxofonista Julian Cannonball Adderley. Carnero describe una ciudad completamente silenciosa, descripción puntuada por un léxico que remite con insistencia a la blancura, el silencio, el frío, la falta de movimiento, dice el poema. 2 minutos. Dice el poema: ciudad sin eco,
Solo dos labios mudos ulceran tu blancura en los altos cristales, donde no late el viento, ni rasga el rayo el aire, ni presagian aristas la tormenta, ni sabe el horizonte en qué cono de nácar pliega sus alas muertas la negrura. Se repite en varios momentos ese sintagma, ciudad sin eco, junto a una larga serie de imágenes de tono vanguardista que remiten a esta idea de vacío, quietud y atemporalidad. Pero incluso en esta geografía gélida y desolada que nos lleva al polo sur del título, los dos labios mudos del saxofonista Cannonball Adderley podrían irrumpir y llenar de sonido el silencio de estas inhóspitas tierras polares, celebrando así la universalidad del jazz, una música que poco a poco se ha ido extendiendo a todos los rincones del planeta. Termina el poema diciendo: solo dos labios mudos rutilan en la altura como estrellas extintas, erigen en el duro fulgor del plenilunio la inerte floración de tus pestañas. Y termino con mi último párrafo diciendo que esta conciencia de la universalidad del jazz y de su poder creador, que expresan Carnero y el resto de los novísimos en sus composiciones, se irá intensificando a medida que avancen los años 70, y con el cambio de década esta música irá adquiriendo todavía una mayor presencia en los versos de generaciones posteriores de poetas que van a convertirla en el eje central de múltiples poemarios que en muchos sentidos son deudores de una tradición poética, jazzística, que lleva desarrollándose en España desde los años 20 y que no ha hecho más que ganar en importancia y complejidad con el paso de las décadas. Y en esto los novísimos fueron muy, pero que muy importantes. Muchas gracias por su atención.